Tarihin en büyük patlamaları. 1 numara Tunguska patlaması. 30 Haziran 1908'de yaşanan bu faciaya dair ilginç iddialar var. Tunguska Irmağı yakınlarında oluşan büyük gök patlamasında bir UFO'nun dünyayı yok edecek dev göktaşının önüne geçip kıyameti önlediği iddia edilmekte. Patlama 10-15 bin tonluk dinamit patlamasına eşdeğerdi. 2 numara Tambora Yanardağı patlaması. Günümüzde etkin olmayan yanardağ 1815 yılının Nisan ayında patlamış, toplamda 92 bin kişi hayatını kaybetmişti. Patlama o kadar büyüktü ki küresel çapta iklimde anormalliklere neden olmuştu. 1816'da Kuzey Yarımküre'de yaz ortasında kar görülmesine neden olmuş. Bu nedenle 1816 yılı yazsız yıl ilan edilmişti.